Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çam pekmezi hazırlıyoruz. Derde deva, şifa niyetine yapıp hazırlayabileceğiniz güzel bir pekmez tarifi. Çam pekmezini çam ağacının uç kısımdaki pürlerden toplayarak hazırlıyoruz. Şu an tam mevsimi, pürler artık büyümeye başladı. Bu mevsimde toplayıp hazırlayabilirsiniz. Kış için saklayabilirsiniz. Öksürüğünüz için kuru öksürük olduğunda kullanabilirsiniz. Covid geçirenler Covid'den sonra kuru öksürük kalıyor. Bu öksürüğün tedavisi için çok iyi geliyor. Kışın grip olduğunuzda, öksürük olduğunuzda yine kullanabilirsiniz. Tam bir şifa kaynağı, enfes bir pekmez. Evet arkadaşlar, çamı da size göstermek istiyorum. Bakın, çamın uç kısımlarında olan bu yeni filizlenen kısımlardan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlardan yapıyoruz. Bunları koparıp topluyoruz ilk önce. Toplarken dikkat etmeniz gereken, orta kısımlarını toplamıyoruz. Eğer orta kısımlarını toplarsanız çam ağacı büyüyemez. Orta kısımlarını almadan sadece kenarlarındakileri toplayın ki çam ağacına da zarar vermemiş olun. Bu şekilde kenarlarından çıkan parçaları alalım. Ortada da bakın, görüyorsunuz, aynı şekilde var. Ortadakine kesinlikle dokunmuyoruz. Buna da dikkat edelim, zarar vermeyelim. Yeşil yeşil olanları yapıyoruz. Zamanı geçtiğinde sararmaya başlıyor. Bunun pek fazla faydası olmuyor. Sarılarını bakın yapmıyoruz, bu şekilde olanları. Mayıs ayı ve Haziran ayı. Haziran'ın da 15'ini geçmemesi gerekiyor. Buna dikkat edelim. Bu şekilde bakın. Şöyle toplamasını da sizlere göstermek istiyorum. İmkanı olanlar bu şekilde toplayıp hazırlayabilir. Bakın. Evet arkadaşlar, toplamış olduğumuz pürleri, çam pürlerini artık hazırlamaya başlıyorum. Görüntüsü de çok güzel, hoş bir görüntüsü var. Bunları ilk önce temiz bir leğenin içine koyuyorum. Bütün çamın pürlerini gördüğünüz gibi leğenin içine koyuyorum ve üzerine bolca su ilave ediyorum. Hepsini güzelce yıkıyorum. Bu şekilde güzelce yıkadıktan sonra vaktiniz var ise 1 saat suda bekletmenizi öneririm. 1 saat beklettim ben daha önceden ve tekrar yıkadım. Suyunu süzdürdüm. Şimdi artık pişirme işlemine geçiyorum. Mutlaka suda bekletmek gerekiyor. Eğer suda bekletmezseniz böyle içinde olan toz topraklar kalabilir. Sadece suya tutarak yıkandığında olmuyor maalesef. Artık yıkayıp suyunu süzdürdüm. Şimdi tencerenin içine direkt koyuyorum. Arzu ederseniz bıçak ile 2'ye veya 3'e kesip koyabilirsiniz. Ben bütün olarak tencerenin içine koyuyorum. Bu pişirirken büyük bir tencere kullanıyorum. 10 kiloluk bir tencere bu. Hepsini tencerenin içine koyuyorum ve üzerine su ilave ediyorum. Bolca suyunu koyuyoruz. Üzerinden geçecek kadar, pürlerin üzerinden böyle taşması gerekiyor. Bu toplanarak yapılan bir şey olduğu için ölçü veremiyorum. Böyle bakın, üzerinden bayağı taşması gerekiyor. 2-3 parmak diyebilirim. Ve artık ocağın altını açıyorum. Suyun rengi turuncuya dönünceye kadar çam pürlerini haşlıyoruz. Ara ara karıştırarak çam pürlerini haşlayalım. Bakın, pişmeye yakın suyu eksiliyor ve suyu turunculaşmaya başlıyor. 1 saat boyunca kaynadı bakın. Üzeri yağlı yağlı olmaya başlıyor kaynadıkça ve kıvamı olmaya başladıkça. Üzerinin yağlı yağlı gibi görünmesi çamdan kaynaklanan bir şey. Şu an henüz olmadı. Çok yüksek ateşte de kaynatmıyorum. Çok kısık da değil, orta ateşte kaynatıyorum. Bakın, hala kaynatıyorum. Şu an 2 saat oldu. Kapağı kapalı bir şekilde kaynatıyorum. Kapak kapalı olduğunda buharı da çok çıkmıyor ve azalmıyor suyu.
Artık rengi bakın görüyorsunuz koyulaşmaya başladı. Otlar haşlandıkça bakın hacmi küçülüyor. Üzeri de bakın yağlı bir tabaka oluşuyor. Bu da çamın vermiş olduğu pürlerin içinden çıkan yağlı bir tabaka. Artık rengi turuncuya dönmeye başladı, değişti. Bu kadar kaynaması yeterli. Toplamda orta ateşte 2,5 saat kaynattım. Ve artık soğudu. Soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra tül parçası koydum kevgirin üzerine ve süzüyorum. Mutlaka tül koymanız gerekiyor. Çünkü küçük parçalar olabiliyor. Bakın suyuna geçen. Ve suyu güzelce süzüp pürlerini artık atıyorum. Bu pürleri kullanmıyoruz. Almamız gereken içindeki bize faydalı olan kısmını aldık kaynatarak ve iyice suyunu sıkıyorum. Artık rengi daha net görünüyor. Ve şimdi ölçerek kaç su bardağı olduğunu artık suyu ölçerek tencereye koyuyorum. Pososu olmadığı için daha küçük bir tencereye aldım. Toplamda 14 bardak su bize kalan. Artık kaynatmaya devam ediyorum. Ocağın altını açıyorum ve orta ateşte, yüksek ateşte de kaynatabilirsiniz. Ve ben tam 2 saattir bakın çam balı, çam pekmezi de deniliyor, kaynıyor. İyice artık hacmi küçüldü. Özünü alıyoruz. Piştikçe koyulaşıyor. Bize faydalı olan kısmı daha yoğunlaşıyor. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Rengi daha da turunculaştı. Ve bunu artık daha küçük tencereye alıp pişirme işlemine devam edeceğim. Artık bakın daha küçük bir tencereye alıyorum. Daha küçük bir tencerede şeker ilave edeceğim için ölçerek alıyorum. Bu aşamada bakın tekrar kupa ile ölçüyorum. Ölçtüğünüz bardağınıza dikkat ederseniz sorun yaşamazsınız. Rengi karamelleşti gördüğünüz gibi. Bu kıvama gelinceye kadar, bu renge gelinceye kadar koyultuyoruz. 2-3 saat pürlerini aldıktan sonra da kaynayıp koyulması gerekiyor. 2,5 su bardağı oldu. Bakın o kadar kaynattık. Bu kadar malzeme kaldı elimize. Kıvamı, rengi gerçekten çok güzel. Olması gereken kıvam, daha doğrusu olması gereken renk bu şekilde. Net görebilmeniz için bakın gösteriyorum rengini. Çok küçük bir tencereye aldım. Artık şekerini ilave ediyorum. 2,5 su bardağı su vardı. 2,5 su bardağına 1 su bardağı şeker ekledim. Çok az bir miktar ekleyebilirsiniz fakat gerek de yok. Artık şekeri ile birlikte kıvamı koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Böyle bal kıvamında olması gerekiyor. Biraz zahmetli, zaman alıcı. Fakat sonuç inanın çok güzel. Yapıp denediğinizde bana hak vereceksiniz. Yıllardır hazırlıyorum ve kullanıyorum. Doğal olarak bu şekilde hazırlayıp yapabilirsiniz. Bakın renk iyice koyulaştı ve küçük küçük göz göz kaynamaya başladı. Böyle reçel gibi de düşünebilirsiniz. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Rengi de öyle. Bu kıvam bizim için yeterli. Şimdi kavanoza koyup kapağını kapatarak muhafaza edeceğiz.
Kıvamına bakmak için bir kaseye bir miktar alıyorum. Tamamen soğumasını bekleyeceğim. Kasedekinin size kıvamını gösterebilmek için. Ve geri kalanını da sıcak sıcak kavanozlara koyuyorum. Vakumlanması için hiç beklemeden kavanozun kapağını kapatıyorum. Bakın çam pekmezinin kıvamını görüyorsunuz. Soğudu artık. Tam bir pekmez kıvamında. Çam balı, çam pekmezi deniliyor. Öksürük için kullanabilirsiniz, astım için kullanabilirsiniz. Sabahları aç karnına bir kaşık almanız yeterli. Böyle öksürük olduğunuzda, öksürdüğünüzde, hastalandığınızda gün içinde birer çay kaşığı, 2-3 çay kaşığı kullanabilirsiniz. Normalde de sağlık için şifa niyetine sabahları aç karnına bir kaşık alırsanız faydasını göreceksiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.